Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaĩkwatya kĩoko kyaku kyendee kwĩthĩwa kĩ kya kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ kĩokonĩ. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, nĩnaũthokya tũmanyĩthye maũvoo maitũ. Twĩambĩĩsya maũvoo maitũ nĩ kana President William Ruto nĩwaweta kana ndeĩsa kwĩtĩkĩla ĩlembeta ya Ũkamba kũtĩlwa ĩtina kĩmaendeeo, weta kĩwango kĩla ĩlembeta ĩtĩtw'e kĩmaendeeo yaĩlĩte kwĩkala ngalĩkonĩ ya ũlei kwa ĩvinda yĩngĩ, aiweta kĩwango kĩla ĩlembeta ĩĩ ya Ũkamba ĩtĩtw'e kĩmaendeeo kana yaĩlĩte kwĩkala nza wa serikali kwa ĩvinda yĩngĩ. Aineena kauntinĩ ya Makueni kavindanĩ kala ũkũvingũa mĩlati kauta ya maendeeo, wĩvo wa Emali Ũkĩa, nyũmba sya ndĩvi nini mũsyĩnĩ wa Wote, katĩ wa mĩlati ĩngĩ, President Ruto nĩwaĩtye kana ĩlembeta yĩĩ yĩenda malelũ ma lami, kĩw'ũ na mavalũa ma itheka ala matakwatĩkanaa kwa kwĩkala nza wa serikali, vala wenda atongoi ma Ũkamba kũtongoesya ene nthĩ ĩlembetanĩ yĩĩ kũlika nthĩnĩ wa serikali kũketha maendeeo. Mũlei Mũlingi na maũvoo. Nĩ kavindanĩ kala ũkwambĩĩsya rasmi waki wa lelũ wa kuma Emali kũthi Ũkĩa kĩlĩ ũmbungenĩ kya Kibwezi West, ĩtina wa kwambĩĩsya ũtũmĩi wa kĩao kya Mĩkũyũ wodinĩ ya Kasike Ũkĩlome kauntinĩ ya Makueni, vala President William Ruto aweta ndesa kwĩtĩkĩla ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba kwĩkala ngalĩko ya ũlei kwa ĩvinda yĩngĩ. Safari hii nimesema hii Ukambani, kwa mapenzi ya Mungu, kwa vyovyote, hii Ukambani haiwezi kukaa upinzani tena. Mimi nahama na nyinyi, tunaenda kwa serikali. Mwenye anataka kukaa upinzani, shauri yake. Nthĩnĩ wa maũsakũani atatũ mavĩtu, ĩlembeta ya Ũkamba ĩthĩĩtwe yĩũngamĩtwe nĩ ũla ũnaĩ mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga, na kwasya kula na kũtiala nza wa silikalĩ, kĩndũ kĩla kĩthĩĩtwe kĩkonany'a na kũtiwa ĩtina kĩmaendeeo kwa ĩlembeta yĩĩ. Vaa President William Ruto ayoneka kũendeea kwĩvaasya ĩlembeta yĩĩ ya Ũkambanĩ ĩla ĩkwoneka ĩlũmĩte ngalĩkonĩ ya ũlei. Si nyinyi mnataka maji? Si mnataka barabara? Stima iwekwe kwenu? Si hiyo inahitaji mtu wako na akili? Sasa mimi nataka niwaulize. Mtu kama hana mpango, mpango hana, sera hana, ajenda hana, akili hana, atabadilisha Ukambani namna gani? Atabadilisha Kenya namna gani? Si mnajua wale majamaa? Kazi yao ni ukabila. Ati wanaume tatu wameenda kuketi chini kwa room. Ati wanagawa serikali, ati wewe chukua 50%, wewe chukua 20%, wewe. Mimi nimewaambia serikali ya Kenya si yenu bwana. Serikali ya Kenya ni hawa wananchi wote. Hamwezi kwenda kuketi chini kwa kona ati mnagawa serikali ya Kenya. Juzi amekuja hapa, wakati alikuwa kwa serikali, alisema sisi kura yetu ni kidogo, hatuna shares, hatufai kupata maendeleo. Sasa yeye ako nje ya serikali. Anakuja hapa, anatuambia sisi ni cousin. Sisi ndio tunakuwa cousin ya yule mtu hayuko kwa serikali? Kũvingũa rasmi ũtũmĩi wa kĩao kĩĩ kya Mĩkũyũ kĩla kĩnaĩ kĩmasa kya silingi bilioni 1.9 kĩlĩ ũmbungenĩ kya Kĩlome, waki wa kĩlomita 20 sya lelũ wa Emali kũthi Ũkĩa kĩlĩ ũmbungenĩ kya Kibwezi West kauntinĩ ĩĩ ya Makueni. Kũvingũa nyũmba sya thooa mũnini mũsyĩnĩ wa Wote na kũnengana title deeds kwa ene nthĩ ma Kasikeu, Emali na Syumĩle. Nĩkw'o kwavingũa rasmi ndambũka ya President William Ruto ĩlembetanĩ ya Ũkamba ĩla yambĩĩsya rasmi Wakatatũ ũũ. Ĩlike kauntinĩ ya Kitui Wakana ũũ, Machakos Wakatano, mbee wa atongoi ma ĩlembeta ya Ũkambanĩ kũkomana na President William Ruto Kitui State Lodge Wathanthatũ wa kyumwa kĩĩ. Na nilishawapigia report. Mkiendelea ati one term, Kasongo, sijui must go, mtachelewa. Tafuteni sera kuja uzia hao wananchi. Hiyo ya Kasongo one term na must go haiwezi kuwapatia kura ya hao wananchi. Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Mimi nataka niwaulize watu wa Emali. Nyinyi watu wa Emali, nyinyi ndio mnachagua MCA? Si ndio mnachagua mbunge? Si ndio mnachagua senator? Si ndio mnachagua governor? Si ndio mnachagua rais? Nyinyi mnachagua mtu kwa sababu ya sura ama kazi? Kwa sababu ya fitina ama kazi? Kwa sababu ya kisirani ama kazi? Kwa sababu ya ukabila ama kazi? Si ni kwa sababu ya kazi? Sasa kila mtu ajipange na kazi yake bwana. Kama kazi yako ni kumangamanga tu, Kasongo sijui one term, sijui must go, mambo itakuchomekea na usiseme sikuwaambia, mutakwama mapema. Si unajua niliwaambia hawa watu zamani wawache seminar na wawache mikutano, wakuje waeleze wananchi mambo yao? Si walichelewa? Si niwanyorosha? Sasa hii sijui. Ndambũkanĩ, President aandamanie na mũnini wake Professor Kithure Kindiki, Gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior, Minister wa itheka Alice Wahome, ũla wa ũkui Davis Kipchirchir katĩ wa atongoi angĩ vaa kauntinĩ ya Makueni. Kwa affordable housing, tumekaa hapo na rais, tukaangaliana macho kwa macho. Nikauliza ile maswali yote ninashinda nikiuliza mawaziri yake, amenijibu. Akaniambia Thwake Dam, sawa. Akaniambia Ukia Omali haitajengwa nusu, itajengwa full. Akaniambia Thande oil spillage mara moja. Utaona waziri Duale hapa. Ndio tuweze kusuluhisha shida za watu wetu. Kwa hivyo, mambo ya stadium nimemuuliza, kila kitu tumesuluhisha. Sasa nasema ni asante sana na karibu Makueni. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kukuja hapa na kuzindua mradi huu. Nimekuambia wakati tumekutana kwamba barabara hii ya Emali Ukia imesumbua wananchi siku nyingi, na tumeitisha kura na hii barabara, na sasa ndio nafasi ya barabara hii ifike Matiliku, ifike Ukia, ikifika mahali panaitwa kwa Nzembi pale Matiliku ichukue right, ifike mpaka Makindu Road ichukue left, iende mpaka Wote ichukue left, iende mpaka Etangini. Mũtongoi TV kuma Emali kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC kĩlĩonĩ mbunge kya Masakũ nĩyakũlya ene nthĩ ala mavanĩĩwe kũkũna kura nthĩnĩ wa ũsakũani mũnini wa Mumbuni North maiketĩkĩle kũlulutĩkw'a nĩ amwe ma ateti kũthoosya ivandĩ syoo. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ ovisa ũla ũũngamĩte maũndũ ma ũnyuvani kĩlĩonĩ mbunge kya Masakũ Mũandũ Alice Kimani, ũla ĩngĩ wakũlya ateti ma kĩvĩla kya MCA Mumbuni maatĩĩe mĩtalatala ĩla yĩkĩtwe nĩ nzama ĩĩ. Daniel Mwongela na maũvoo. Aineena na andĩki ma maũvoo ovisinĩ kwake wa mũsyĩnĩ wa Masakũ, ovisa ũũ mũnene wa nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC, Alice Kimani, nĩwakany'a akũni ma kula na amakũlya maiketĩkĩle kũsesengwa nĩ kenda kũthoosya ivandĩ syoo. Ndaweta kana nĩmaĩlĩte ũkũna livoti makũsĩĩa mĩtuo ĩsu nĩ kenda matambya ala maĩlĩte ma kĩ-mĩao kwosewa ateti ta asu. Kĩvandĩ kyaku nĩkyo kĩkakũtonyethya ũkũne kula. Kĩvandĩ kyu kyaku ĩkala nakyo. Ndũkatate ũkĩteea mũndũ ũnewe mbesa wĩw'e ũiĩwe. Waiĩwa kĩvandĩ wĩ nini ndũkaakũna kula. Nũndũ kula ĩkũnawa na kĩvandĩ, ndĩkũnawa na kala kathangũ tũũnengae twamina ũkũandĩkĩthya. Lilikany'a andũ aa meyandĩkĩthĩtye akũni ma kula nĩ kana nĩwaĩle ũripoti enda ve mũndũ ũkũkwĩa ũmũnenge kĩvandĩ kyaku akũiĩe. Ndyĩsĩ ũkũkũiĩa ĩ, kana nĩwĩsĩ ũndũ kũũmini, lakini nĩenda ũkũlilikany'a kana kwĩmini ndũkaakũna kula, na nĩ right yaku kũkũna kula. Nengĩ waema ũsakũa mũndũ ĩ, wenda ũsakũĩwe mũndũ ũla ũtekwenda ata? Yu kula syanangawa nĩ ũisakũĩwa we ũtanasakũa, na nĩ right yaku kwĩsakũĩa mũndũ ũla ũkwenda. Kwoou twĩyumye, tũie ivandĩ sitũ nesa, tweteele mũthenya ũũ wa 27th. Ĩngĩ, Alice nĩwakũlya ateti maatĩĩe mawalany'o ala mekĩĩtwe nĩ nzama ĩno ya ũsakũani mĩvaka maũkũna campaign. Ndaweta kana mawalany'o asu nĩmo maũtetheesya kwĩthĩwa na ũsakũani mwaĩlu na kambeini sya mũuo. Kwĩyũmbanĩsya mũthenya wa ũkũna kula, ũla nĩ matukũ 27 mwei ũũ wa 11, that is 27th of November. Na ũndũ mwĩsĩ, kula ikakũnwa kuma saa 12 sya kwakya mpaka saa 11 wa wĩoo. Na kĩla kĩendee yuyu nĩ campaigns, vala ala maũngamĩte nĩ 11, na onthe nĩmaendee kwĩtya kula kwa ala meyĩandĩkĩthĩtye, ala memakũnĩa mũthenya ũsu wa matukũ 27th. Kĩla ndonya ũmalilikany'a asu maũngamĩte me 11 nĩ maatĩĩe ĩla manasainie yĩtawa Electoral Code of Conduct. Ĩsu nĩyo ĩmagaidiaa, ĩkamony'a ũndũ maĩle kũkũna kampeini syoo siilye kwa peace, yani vate vandũ mekũemanwa. Na nĩngĩ ndimalilikany'a ĩngĩ kana ona kula syathela, makatiwa me o atũi na me o neighbors. Kwoou no nĩmakethaa maikwatangana beyond matukũ 27. Kwĩthaa campaigns syambĩĩaa saa 1 wa kwakya mpaka saa 12 wa wĩoo. Kuma saa 12 wa wĩoo weethĩwa campaigninĩ, ĩsu nĩ electoral offence, na asu maũngamĩte namaeleisye ũndũ kũendaa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa ovisinĩ wa IEBC kauntinĩ ya Masakũ. Amemba ma kĩtheka kya Yatta B2 nĩmanyungunyĩka maiweta kana silikalĩ ya kaunti yĩ na mũvango wa kũmavetanga kuma itheka, kana kuma kĩthekanĩ kĩoo, na ĩtina wa kwĩthĩwa na mavalũa ma kũkĩkomboa mũvaka mwakanĩ wa 2064. Amemba aa measya maovisa amwe anene kuma silikalĩnĩ ya kaunti maendee na kũthũkũma vamwe na masquatter kũmavena ilungu imwe sya kĩtheka kĩĩ kwa kũtũmĩa wĩw'ano wa maendeeo ũla ũkwenda kũvitha ũng'ei wa kĩtheka kĩĩ. Onesmus Kyalo na maũvoo. Ĩtina wa maĩtĩkĩlano ma kũthũkũma ĩmwe katĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui na ngwatanĩo ya aĩthi ya Yatta B2 Ranch kwaka nyonyo, wenda maũndũ makathi naĩ na kũlea kwĩanĩw'a na kũthũkũma yĩngĩ ĩmwe ethĩwa mathĩna ala maumĩlw'a nĩ ngwatanĩo ya Yatta B2 Ranch maithĩnĩkĩwa. Yatta B2 Ranch ĩla ĩ Kanyonyo kwa Kitui Rural nĩmaumaalũkya mokũlyo mavyũ na kwenda mosũngĩo kwa mĩtũkĩ kũkonya mũtalatala woo wa kũnengane sehemu ya kĩtheka kya Kanyonyo kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui, vala silikalĩ ĩnoosie sehemu ĩmwe ya kĩtheka kĩu no kana kwaka ĩsangĩo ya makambuni ya Industrial Park, vala aĩthi aa makonany'a athũkũmi ma silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩthĩa matongoesye ĩseso ya kũmavena kĩtheka kĩĩ na kĩla makomboete mũvaka mwaka wa 2064, vala aĩthi aa mookĩlya mokũlyo na kwenda mũvĩa wa itheka silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui ũelesye vala makũtwaa eka 1400 ila manoosie katĩ wa eka 1500 ila manendaa sya Industrial Park, vala makwete kana ũkunĩkĩli woo wonanisye silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩnendaa eka 100 syĩ syoka sya kwaka Industrial Park. Silikalĩ ya kaunti ya Malombe nĩtwamĩnee kũndũ o kũmwe, lakini yasyoka yakaũkĩlĩĩlya mũkũni. Kwoou nyie nĩngũkũlya ndongoi sitũ sya Kitui County na national government matate ũndũ vatonyeka masave B2, nũndũ ithyĩ members tũikwenda kaũ wa squatters. Na mũndũ ũla ũkũvenana kĩtheka nĩ ũmĩasya ũla ũkũvena, nũndũ mũndũ ũũ eũkitĩa kĩndũ kyake, nake mũndũ ũũ nĩ mũalifu. Kwoou nĩtũwaĩtwe ng'ombe mbingĩ, nyamũ sya ithekanĩ, kwananga kĩtheka, na ũkwĩthĩa members ndũkwĩa tũtemeanĩe. Kuma silikalĩ ya kaunti ya Kitui yambĩĩsye waki wa Industrial Park, waki ũsu nĩwambie kũũngama na mokũlyo mookĩla katĩ wa aĩthi aa na kũweta kana wenda silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩnatũmĩa nzĩa ya kwaka ĩsangĩo ya makambuni kana Industrial Park no kana kwosa sehemu nene ya kĩtheka kĩĩ. Nĩtwĩsĩ nesa kana national government yendaa eka 100, na andũ asu maasya meenda 1500. Ambapo ithyĩ ta members twĩ na makũlyo, eka ii 1400 moosie syakĩ? Na kĩndũ kĩu vala makĩte, o na kyakĩtwe katika within eka 5, o na ti eka 10. Moosie kyakĩ? Silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩtanamba kũnengwa kĩtheka kya eka 1500 nĩ aĩthi asu ma Yatta B2, ve na maũndũ meetĩkĩlanile matetheesw'e no kana kũkĩlya ngwatanĩo ĩĩ, vala nĩ vamwe na kwĩnza silanga mũnene nthĩnĩ wa kĩtheka kĩĩ, kũkuthwa ala malikĩte kĩthekanĩ kĩu kya vinya, katĩ wa maũndũ angĩ ma kũkwata mbau ndĩthya, na ũu w'onthe ve ũmwe wavikie na kwĩanĩsw'a. Twamanenge kĩtheka vaya, ve kĩla twaandĩkanie namo MOU ĩtina wa kũsukumana mũno. Na syĩndũ ila tweew'anie matwĩke ta members vaa B2, vai kĩmwe, na oyu vathela myaka 3. Me na kĩtheka kitũ twaandĩkanie MOU. Ngavana Malombe, ethĩwa nde nthĩnĩ wa kĩndũ kĩĩ, mũndũ ũla wĩna ĩthangũ kĩthekanĩ kũlingana na mĩao, nĩwe waĩle ũneenea kĩtheka kana nũla ũtaĩle. Nĩtũnenganĩte petition mbingĩ kwoo, kwa ngavana, kwa Kĩmanga, kwa county commissioner. Matumĩsye mĩkola ĩsu ĩlikĩte vaa kwa nzĩa itaĩle kwasya kĩtheka nĩ kyoo. Na nĩmaemie respond. Aĩthi aa nĩmaweta kana ve na atongoi anyuve na ateti malikĩte kĩthekanĩ kĩĩ na kwambĩĩsya kũmanyamasya, vala makweta kana mo mayũthoosya kĩtheka kĩĩ kya Kanyonyo, ĩndĩ mendaa memba moo nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩĩ kĩla ũmwe akwate sehemu ũtonya kũvanda na kwĩyũkĩlya kĩũkwati, kĩndũ kĩla maweta silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩĩleanĩle nakyo na kũlea metilangĩla amemba moo kĩtheka kĩĩ kwĩtetheesya, na yu menda silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩelesye nĩkĩ ĩkũmanyamasya. Tũnaisye kĩla tũkwĩka. Nĩtũlisĩe members nĩketha society ĩkwate mbesa. Twalisi members, tũke members wĩthĩe nĩyetha ĩivanda nyeki. Nũndũ twĩ na kĩndũ tũseũvĩtw'e vaa nĩ county national government kya kũtilanga nyeki isu, wĩthĩe onasyo ng'ombe sitũ syĩ vaa sitikũthĩna. Ĩngĩ vati kĩtheka kĩkũthoosw'a. Vati kĩtheka kĩkũthoosw'a, kĩla kĩvo nĩ members sikwatĩanĩe. Syakwatĩanĩa, kũu kũkũũka kũtw'ĩlangwa ti kũthoosya, nĩ kũlease kwa ĩvinda ĩna. Twĩthi kĩsevenĩ twĩ tũnamanthana na minista wa itheka silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Frederick Kimanga, na ũla ũtanakwatĩkana kwa nzĩa ya simũ, vala twamantha avisa mũnene mũvĩanĩ ũũ wa itheka, Evans Mũtemi, nake ũla watũtũnga ĩngĩ kũla kwĩ minista ũsu. Tũendee na kũmũmantha no kana kũsũngĩa monyungunĩsyo aa, na ũla ũtanakwatĩkana kwa nzĩa ya simũ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Julius Migos Ogamba aiweta kana mũvĩa wa ĩsalũ ũla wa DCI nĩũendee ũkunĩkĩli wa maovisaa kũũngamĩa mũtiani kwa syĩko sya ũkengani wa mũtiani ũla ũendee wa KCSE. Anene kaunti ya Mombasa nĩwetie kana mũvĩa ũũ ũyĩtĩkĩla syĩko sya ũkengani wa mĩtiani, aiweta kana nĩmekĩĩte mawalany'o me mwanya kũkitana na syĩko sya ũng'ei wa mĩtiani. Kavindanĩ kau, Migosi nũmbũlile kana vai sukulu sya nzeve ikwata ilovia, ĩndĩ nĩmekumya livoti ĩtina wa mũvĩa ũũ kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli na kũmina kũselew'a kwa ilovia sya sukulu. Angelina Mose kuma Mombasa na maũvoo. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala ũvingũĩe konteina ya mũtiani wa KCSE kĩokonĩ kya ũmũnthĩ ngalĩko sya Kisauni na ĩtina kũitũvĩa ĩkomano ya alimũ anene ma sukulu sya mũsingi, minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Julius Migos nĩwaweta kana mũvĩa wa DCI nĩũendee na kwĩkĩa ũkunĩkĩli wa ala maneekiwe mbĩnĩ nĩ kumana na kwĩtĩkĩlya ũkengani wa mĩtiani ĩĩ ya KCSE na ĩla ĩendee. A few cases of malpractice, including early exposure of papers and use of digital devices, were reported last week, and these are under active investigations by the Director of Criminal Investigations, and several suspects have already been arrested, with center managers being replaced. Let me reaffirm the government's unwavering stance that examination malpractices will not be tolerated. Nũkũweta kana mũvĩa ũũ wa kĩsomo ũyĩtĩkĩlya ũkengani wa mĩtiani ĩĩ, aiweta kana nĩmakũendeea na kũthũkũma me mũamba na mĩvĩa ya kĩũsesei kũsiĩĩa syĩko sya ũkengani. We expect this week to record few incidences or no incidences of malpractice across the country. When we safeguard the credibility of our examinations, we're not only protecting the certificates that our learners earn, we're also preserving the reputation of the products of the Kenya's education system. Malpractices will not be tolerated. It not only undermines fairness, but also devalues the achievements of thousands of honest candidates. The Kenya National Examinations Council has further cautioned schools and the public about individuals posing as KNEC monitoring officers and attempting to solicit bribes. Let it be clearly understood that KNEC officers do not ask or receive bribes of any kind. Kavindanĩ kau, minista ũũ nũmbũla kana nĩmaendee na ĩseso ya kũandĩkĩthya namba ya masukulu nĩ kana kumya ilovia kwĩ tene, aiweta kana mainamba kũtangaasa sukulu sya nzeve kũkwatĩkana kana kũkwata ilovia ii sya silikalĩ sya kũũngamĩa kĩsomo, aweta kana livoti yĩ na wĩthĩanu nĩkũvikĩĩa kumw'a mĩtũkĩ. We did not say that there are ghost schools. What I indicated in Parliament is, as at the time I was in Parliament that day, we had not released a 1.1 billion to the schools that had not submitted the data, because what happened when the schools did not submit the data, we decided to pay a number of them 50% of the capitation. There were about 990 schools as at that time. So once we complete this exercise, ladies and gentlemen and members of the media, we will give you the actual data which then you can disseminate to the public. So as we speak, we are collating and analyzing and going to those schools and finding out what are the issues there so that we can give you data or information that is correct. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũvĩa wa maũndũ ma nthĩ sya nza nĩwalũlũmĩĩlya ĩnaĩ mavĩtyo manene mũno kwa ene nthĩ elĩ, Bob Njagi na Nicholas Oyoo, kwĩkonĩa na ũteti wa nthĩ mũtũi ya Uganda. Aiweta vaitonyeka Mũkenya akekonĩa o na vanini na kambeini sya ũteti wa Uganda. Minista mũvĩanĩ ũũ Musalia Mudavadi na mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ ũũ Korir Sing'oei nĩmalũlũmĩĩlye kana silikalĩ nĩnatatie ũndũ vatonyeka kũĩkĩĩthya Njagi na mũnyanyae nĩmalekw'a na kũtũngwa vaa Kenya mena ũima mũseo wa mwĩĩ. Benjamin Mwaka na ĩlivoti. Mũvĩa wa maũndũ ma nthĩ sya nza nĩwaendeea kũlũmĩlĩĩlya Bob Njagi na mũnyanyae Nicholas Oyoo maĩ Uganda ũvathũkanu na mĩao. Mbee kwĩkony'a na ũteti wa nthĩ mũtũi, kelĩ kwĩkony'a na kampeini sya Uganda, syĩndũ ila itembĩtĩkĩlye ona vanini ungu wa mĩao ya Kenya na ona ya nthĩ ĩsu ya Uganda. If a non-national were to participate in our campaigns in Kenya, we would find fault with that. And so, when some Kenyans have sought to insert themselves into the political processes of neighboring countries, that raises serious questions. We may have views, we may even have very strong views about the nature of their democratic practice. But ultimately, it is the duty of the citizens of those countries to be able to make a determination with respect to who is best placed to lead those countries. And so we would actually really wish to implore our brothers and sisters in Kenya. It behooves us to be much more responsible, much more circumspect when we insert ourselves in the political processes of other countries. Ĩngĩ mũvĩa ũũ wĩweta silikalĩ nĩnatatie ũndũ ĩtonya kũneenany'a na Uganda no kana kũĩkĩĩthya ene nthĩ aa nĩmasyoka vaa mũsyĩ mena ũima mũseo wa mwĩĩ ĩtina wa kũneenany'a na ũtongoi wa Uganda. I think that is very, very clear. They were arrested because of being part and parcel of a political campaign of the opposition or on behalf of the opposition in Uganda, something that I think the Ugandans could have felt falls outside the domain of their rights. And our missions abroad have done so much to ensure their return, their safe return to the country. And so we reject, we repudiate any assertion to the effect that there is any collusion between our governments in the region. Ateo kwa ngalĩko yoo, Bob Njagi aikaĩa ũneeni wa mũvĩa wa maũndũ ma nthĩ sya nza nĩwaweta vena kĩkalo, ngwatanĩo na ũnyanya wa ũvuku ũendee katĩ wa asumbĩ atatũ ma nthĩ ii sya East Africa, no kana kũvindĩthya andũ onthe ala meũkelelya silikalĩ. Nĩwaweta kũkwatwa kwake e na Oyoo kwatwaĩiwe nĩ nthĩ ya Kenya yĩ ngwatanĩo na nthĩ mũtũi ya Uganda. We agreed that we should go and see what's happening there, both look at the opportunities available for business. So our trip going to Uganda was not as such political. We went into Uganda because we are an East Africa community. My passport is actually an East African passport. It's not a Kenyan passport. So I'm asking myself, what was the issue for us to cross the border? And we crossed legally. Kuma vaa mũsyĩ Nairobi, vilingi wa maũvoo nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Kwanza, ve ĩvinda noonaa atĩ yĩima. Aineena ĩtina. Ekali ma Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, nĩmakũlw'a kũvanda lĩu ũla ũũmĩasya mũnyao nĩkwĩthĩwa kĩsio kĩĩ kĩthĩwa kĩkwata mbua nini. Aineenea kũya Kangonde nĩ Masinga, Sub-County Administrator wa kĩsio kĩĩ, Titus Ndambuki, nĩwakũlya ekali ma kĩsio kĩĩ kwĩthukĩĩsya na kũatĩĩa ũneeni wa ũkunĩkĩli wa nzeve nĩ kenda matetheke kumana na mbua ĩno nini kwĩkwatĩwa kua. Ben Mosao na maũvoo. Kwanza, ve ĩvinda noonaa atĩ yĩima. Aineena ĩtina wa ũmbano ũyũ, Ndambuki nĩwamathuthya ene nthĩ ma Masakũ kũvanda malĩu ala momĩĩasya sua kana mbua nini. Ainengane mbeũ sya ũkwasĩ kwa aĩmi Kangonde, nĩwakathĩĩa ĩtambya yĩĩ, kwoou aimenda aĩmi kũtũmĩa ĩvuso ya mbua ĩno. Sokonĩ wa Kangonde, vala vombanĩte ndũa 13, ũseonĩ wa ngavana witũ wa Excellency Wavinya Ndeti, andũ nĩmakwataa mbeũ ya ũkwasĩ, ũkwasĩ ũla wĩtawa kwa Kĩsũngũ Irene, ũla ataalamu mekwasya wĩna nutrients nzeo sya kũĩthya mathayũ maitũ. Nenda kũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa ngavana witũ wa Excellency Wavinya Ndeti, nũndũ wa ũtũnenga ũkwasĩ mbeũ ĩno, atwĩka facilitation. Ndineena nake twathi kũa Nguma Masinga kũla andũ maĩmĩte mũno vyũ kabisa, takua ũkwasĩ ũsu na maloli, taete vano andũ mavikĩa kũkwata mbeũ. Na nũndũ vaa ũndũ naasya nĩ ndũa mbingĩ, andũ nĩmavundĩw'a ũndũ nĩ maofisa maitũ ma agriculture, ũndũ nĩmeũvanda ũkwasĩ. Ũkwasĩ nĩ mũmea, nĩ mbeũ ĩmeaa vate na thĩna, o na kwa mbua nini. Kwoou, nona isio ila ingĩ sya Masinga nĩsiũkwata, nenda kũtũngĩa ũtongoi wa Excellency Wavinya Ndeti nũndũ wa kĩko kĩĩ watwĩka, na ndienda kwasya nĩwatĩĩe ndoto yake ya kwasya lĩu mesanĩ na mbesa mũvuko, nũndũ oyu mĩtũkĩ andũ ano nĩmeetha matonya kwĩnza makwasĩ asu makanenga syana syoo ikaya, na ala meũtiala makaenza, makaete ndũnyũ, makakataa, makakwata mbesa. O ĩngĩ, Ndambuki nĩwaweta silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ta yĩthĩĩtwe ĩinenga ũito maũndũ ma nĩma kĩthitonĩ kya kũkitana na nzaa. Nenda kũtũngĩa mũvea, mũvea wa agriculture wa silikalĩ ya Masakũ, ĩla ĩtongoew'e nĩ ya Excellency Wavinya Ndeti, nũndũ wa kwĩkĩa kĩthito mũno na kũvundĩsya andũ ĩũlũ wa mĩmea sya kĩsasa sya kũĩma. Na ngavana witũ wa Masakũ, Wavinya Ndeti, nĩwĩkĩte kĩthito kingĩ mũno ĩũlũ wa ũĩmi. O tondũ waisye manifestonĩ yake, nĩ lĩu mesanĩ na mbesa mũvuko. Nĩtwonete ona inengana mbeũ, nĩtwonete ona inenga ikundi mbũi, nĩtwonete inenga aĩmi myatũ, na isu syonthe nĩ ũseonĩ wake kũ make sure andũ make nĩmavũna. Ngwete ũkwasĩ, na nyie nĩna ũkũsĩ kana nĩnoosamie mbua ĩngĩ, nũndũ ĩtanengiwe aka ndiwa. Na yu nĩna mũyo nũndũ wa mũyo ũla ĩneewie nthĩnĩ waw'o, na nĩngũikũvanda. Ngai athime vala wumie, ũla ũnenganie, Ngai amwongele matukũ, twĩ vamwe nake. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ũũ nĩw'o tũvika mũthya wa maũvoo maitũ kĩokonĩ. Ndũkathi vaasa, tũkethĩwa twĩsyokethya na maũvoo ala me mathangũnĩ maitũ ma ũmũnthĩ. Nĩtawa Betty wa Mwania.